Timi ko ia Kolomotuʻa, ko Kuisipala Vivili, Ema Poitalafa, ko Tautana Tupou-Mālohi, Katalina Taliaʻuli, Mansif Kei, Lawrence Hakalo, Paita Moni, Tina Pātolo, Matiu Uekavao, ko Nina ʻAlafaki, ʻIva Fatafehi, Lola Hufanga, pea mo Mosimani Lātū, Pule Vaisioa Nitofu, faiako ko Makakep, trainer Julius Vivili. Kātaki, ʻe ko e keimi hono fā e fānau fefine, ʻa ia ko e keimi fakaʻosi ʻa Vainī, ʻuluaki keimi eni e timi ʻa Kolomotuʻa. Hoko mai leva ʻa Fasi Maʻufanga mo Haʻakame, Pool A ia ʻo e fānau tangata, ko Tafa mo Vainī, Toloa mo Matuʻu, ʻo hokohoko pehē atu pē ʻo hangē ko ʻetau draw ko ia. ʻOsi tufa atu. ʻUluaki tatau ia vaʻinga ko eni, tatau ʻa Kolomotuʻa, Makahiahu. Mālōlō ia he vaʻinga ko ia ʻa e fefine Kolomotuʻa mo Vainī. Kātaki tosi ʻenau kemi, pasi māfanga Hakame, pasi māfanga Hakame, tosi ʻenau kemi, mo e foma. Lolotonga mālōlō foki e vaʻinga ko eni, ʻoku teuteu atu ai ki he vaʻinga hono 21. Mālō e vaʻinga, mālō e vaʻinga Vainī, timi fefine foʻou foki eni ʻoku kau ki he feʻauhi. ʻAmanaki pē ki he ngaahi kalapu, pē ki he ngaahi kolo, ʻi ai mo e ngaahi timi, fakatokolahi ange. Koeʻuhi ko e feʻauhi e fānau fefine ki he kahaʻu, ala filifili meʻa fānau fefine fakafofonga e fonua. ʻOku ou loto ko ena kuo puhi fakamaau te teu kamata. Teuteu mai Fasi Māfanga mo Hakame, ka hili eni. Kikiofu, kikiofu, Vainī. Unu ki muʻa, ke kikiofu. Kuo puka foki he timi ko ia ʻa e Sia ko Veiongo ʻa e fika 3 ke tauʻi ʻapongipongi. Tau tauʻi fakaʻosi pē tautolu ʻapongipongi tau. Toe tataʻo foki ia timi ko ia ʻa e Kolomotuʻa. Mahino pē ko e vaʻinga fika 2 ena ʻa Vainī. Mahino pē he puhi fakamaau e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Vainī ʻi he teuteu ki he vaʻinga ʻapongipongi. Kole atu ki he timi ko ia Fasimafanga mo Haʻakame, hili pē vaʻinga ko eni, mou hoko mai. Mai pē ʻetau team list. Pasifika 20. Kosi Maʻufanga mo Hakame, teuteu mai, ko ʻene lava ia e vaʻinga ko eni, ʻi vahaʻa ʻo Kolomotuʻa pea mo Vainī. ʻA ia ʻoku mahino eni Vainī, ke mou vaʻinga moua mo e Sea ko Veiongo ʻapongipongi. Ko hoʻomou tauʻi ia pe ko hai ʻe kiʻi fakalaka hake ki muʻa. ʻE. Vainī, ko hoʻo vaʻinga fakaʻosi ʻapongipongi mo e Sea ko Veiongo, ʻe mou tauʻi e fika nima. Fakatokangaʻi ange ko e ngaahi meʻaʻofa, pale paʻanga ʻoku foaki mai ngaahi timi fefine, pale pē mei he ʻuluaki ʻo aʻu ki he ono. Fiemaʻu ʻaupito ke kakato pē ʻa e foʻi keimi, ʻe lava foaki ngaahi meʻaʻofa. Hoko mai keimi hoko. Hakame. ʻE, kau tangata. Mālō, vaʻinga. Timi lisi, ʻomai ki heni, Hakame. Kole atu ki he kau pule timi fakamolemole, ʻi fatongia pē ko ia ko e timi lisi ke ʻomai, kae toki hū ʻo timi ʻo hoko atu. Kau tangata. Ko e fakatou vaʻinga fakaʻosi foki eni ʻa e ongo timi ko eni. ʻA ia ʻoku na fakatou mālohi taha. Ko e vaʻinga ko eni, ko e vaʻinga ke maʻu ha place ke top eight. Teuteu mai e timi ʻa Fuekafa mo Vaini, ʻena vaʻinga fakaʻosi ʻa kinaua he ʻaho ni. Pea foki e timi ko ē Toloa mo Vaotuʻu. Fakatau mālohi foki e ongo timi ko ia. Mālōlō ia e vaʻinga ko ia. Pasi Maʻufanga mo Haʻakame. Tosi ʻetau keimi, Fuekafa mo Vainī. ʻI he fakamaau e tosi e keimi. Vaʻinga ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito pe ko hai ʻe mālohi, koeʻuhi kae maʻu hono fika ki he top eight. Kei fakamālō ai pē ki he kau sponsor ʻo e Kolomotuʻa Sevens ki he 2018. Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga, Pacific Energy, ko e Hōtele Tanoʻa, Home Cash, Matalupe, PSP Bank, Siʻikaiola, pehē foki ki he kautaha TCC, ko e Ito Italy, ʻAtiloa, Coslow, mo e Royco, Manu Mataele, ko e Internal Affairs, Vaʻa Sipoti, Morris Tonga, pehē foki ki he tokoni fakahoko mai ʻe M Jones, Seki Malupo, Western Union, pehē foki ki he WCC, ki he kakai fefine pea mo e fānau, pehē foki ki he kautaha maluʻi ko ia ʻa e Communion, ANZ Bank, ʻo e tokoni fakahoko mai ʻe he fanga makapuna ʻo ʻUhila Tuʻitavake, pehē foki ki he DHL, ko e kautaha ko ia Liutai, ʻe sponsor tokoni mai ki heʻetau feʻauhi, pehē foki kia Netatua Prescott Taufatofua, ʻi he tokoni. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou poupou mai, ʻomi ha tokoni, koeʻuhi ko e feʻauhi ko eni, ʻoku mālō atu ʻa e kōmiti kia kimoutolu ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē. Teuteu mai e timi ko ia Fuekafa mo Vaini. Fuekafa mo Vaini. ʻOku ʻi ai e hoko atu heni. Teuteu mai ʻa Fuekafa mo Vaini. ʻOku vilo mai eni ʻetau ngaahi vaʻinga fakaʻosi. Taimi Vaini mo Fuekafa. ʻI loto ʻomai ʻetau team list. Kapau ko e kamata. Teuteu mai ʻa Toloa mo Vaotuʻu, vaʻinga fakaʻosi ia. Tau ia he ongo timi ko ia, ko hai ʻuluaki e pulu ko ia. Mo e fika ua. Pehē foki e vaʻinga Marist mo Tavatuʻutolu Hofoa. Hoko mai ʻa fānau fefine, ko e vaʻinga hono nima mo e ono ko e fānau fefine. Pea toki fakaʻosi leva ʻetau takai fakaʻosi ko ia ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakamanatu atu pē houʻeiki mo e kāinga, ʻapongipongi tau kamata pē 7:30. ʻO ne maʻu pē vaʻinga ko ē ʻaho ni, ko e ui atu e ngaahi timi ko ē kamata ʻapongipongi ia. Ko e poto mo e tia ʻetau vaʻinga ko eni fānau tangata he ʻaho ni. Pea kamata ai pē mo e vaʻinga ko ia ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki ʻapongipongi, ʻenau round robin pea fakakakato ai pea mo e vaʻinga ko ia ʻa e fānau fefine, mo e timi ko ia ʻe fika tolu, ʻa ia kuo ʻosi mahino ia he ʻaho ni, ko Vainī ia pea mo Sia ko Veiongo, fānau fefine. Vaʻinga fakaʻosi naua ʻoku mahino ai e tuʻunga te nau ʻi ai. Pea fakahoko ai pē mo ʻetau semi final fānau fefine ʻapongipongi. Toki final leva mo e play-off ki he ʻaho fakaʻosi ʻa ia ko e ʻaho Tokonaki. Mālōlō ia e vaʻinga ko ia, vaha ʻo e Fuekafa mo Vainī. Kātaki mai ʻa Vafofonga mei Toloa mo Vatu. ʻE tosi ʻetau keimi. Kātaki kau tali pulu, naʻe fai pulu naʻe tō atu ki he tēniti, tō mai ia ki loto. Ko ia ke vaʻinga kātaki. Tali pulu. Mālō. Ngali ena ke ʻakapulu. Five. Teuteu mai ʻa Toloa mo Vatu, mo vaʻinga he hili ko eni game ko eni. Kole atu pē, kapau naʻa ʻi ai ha taha naʻa ne toʻo atu veesi lanu pulopula heni. Lava ia e vaʻinga ko ia Fuekafa pea mo Vainī. Mālohi ia e Fuekafa. Ko e vaʻinga foki ko eni te ne hanga ʻo ʻosi ko ia e taimi ʻe fakamahino ai pe ko fē timi ʻoku ʻuluaki, fē timi fika ua. Kuo ʻosi mahino pē ʻena tuʻunga ko ia ki he top eight ʻa e kalasi ua ʻi he pool C. Teuteu mai ʻa Malisi pea mo Tavatuʻutolu Hofoa, mo ua ia he vaʻinga hoko. Ka hili ia pea hoko mai leva e vaʻinga fakaʻosi ko ia fānau fefine. ʻA ia ko e timi ko ia Hihifo pea mo e Toa ko Maʻafu. Ko ʻena vaʻinga ʻanaua pe ko hai ʻe ʻuluaki ua heʻena pulu. Pehē foki Kolomotuʻa pea mo Malisi. Ko e vaʻinga tatau pē mo ia, toki fakafaikehekeheʻi ko hai fika ʻuluaki, ko hai fika ua. ʻE teuteu ki he semi-final ʻapongipongi. Teuteu mai e vaʻinga ko ia ʻa Marisi, namba 33 Hofoa. Ki he keimi ko eni. Te foki mālōlō e keimi ko eni. Ko ʻene mālōlō pē kuo tosi pē mo ʻetau keimi hoko. ʻE hoko mai leva mo e vaʻinga ko ʻAosi ko ia ʻa Fānau Fefine. ʻAlu leva ʻetau foʻi takitaha ko ē mei he ngaahi pool, ngaahi timi ko ia, ʻe tolu ʻenau foʻi vaʻinga. Toki mahino ai e tuʻunga ko ia ʻo e pool. ʻOku kehe ngaahi vaʻinga ia kuo ʻosi, ʻosi mahino e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, talitali ai e niʻihi ko eni ke fakaʻosi ʻenau ngaahi keimi, toki fakahokohoko ai. Koeʻuhi ko e ngaahi vaʻinga ko ia ʻapongipongi, ko e bottom eight, ʻenau vaʻinga ʻapongipongi ʻa kinautolu ʻaʻaku. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻi he tuloa ko ia ʻapongipongi, ko e Pool A, ko ia e fika tolu, ʻe vaʻinga ia pea mo e Pool D, fika fā. ʻA ia ko A mo D, ʻenau lava vaʻinga ko ia ʻapongipongi. Pea toki hoko leva e Pool B mo e C ʻi he bottom eight. Ka toki ngaahi ange kapau ʻosi ʻo vaʻinga naʻa ke ʻi he Pool A, ʻo pehē ki he Pool D, ʻoku ke maʻu e fika tolu, e fika fā, ke teu pē koe ke ke vave maʻu ʻapongipongi, 7:30 kamata e keimi ʻuluaki. Tosi e keimi, lava mai e fakafofonga mei Marisi, mo Tavatuʻutolu Hofoa, koeʻuhi ke tosi ʻetau keimi. Kei fakafofongaʻi pē fakamālō kia moutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, kamataʻi ʻa e Kolomotuʻa Sevens ki he 2018, ʻaho ʻuluaki eni. Ngaahi vaʻinga ko ia ngaahi kalasi ua, pea pehē foki ki he ngaahi vaʻinga ʻa e fānau fefine. ʻApongipongi te tau hoko atu ai e vaʻinga ko ia ʻa e fānau kalasi ʻuluaki, pea mo e semi final ʻa e fānau fefine, tauʻi ai pē mo e fika nima ko ia ʻa e fānau fefine ʻapongipongi, fakataha ia mo e bottom eight ʻa e ngaahi kalasi ua, ʻo kakato kotoa ia ʻapongipongi. Teuteu mai e timi ko ia Mālisi Tamatutolu Koufoa. Ko e vaʻinga fakaʻosi ʻi he efiafi ni. Vaʻinga foki ko eni, ʻe fakamahino ai ko hai ʻuluaki mo ua ʻi he pulu ko eni. ʻOku mahino pē ʻe ʻosi ko ia ʻa e taimi. Ka hili e vaʻinga ko ia Mālisi Tamatutolu Koufoa, pea hoko mai leva e vaʻinga fakaʻosi, fānau fefine, Hihifo mo e Toa ko Maʻafu, naʻa kei tauaki mālohi, pehē foki Kolomotuʻa mo Mālisi, naʻa kei tauaki mālohi. Ko e vaʻinga pē ia e kau semifainolo, kau semifainolo pē ʻa ʻOnu, ko e semifainolo pē ʻapongipongi. Toki mahino ai ko hai ʻalu ki he fainolo. ʻOsi pē eni pea haʻu fakafofonga mei Vaotuʻu, fakataha mo e masiʻi ko ena ʻa e Kati Kulukula. Mālō, ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia. Māhanga e ongo vaʻinga ko ia. ʻUluaki 12, toki fakapapauʻi atu pē ko hai ʻuluaki ua, mahino pē ʻoku naua ki he top eight, toki vaʻinga naua ki he ʻaho Tokonaki. Mālō Toloa, Palisi eni mo Tavatuʻutolu Hofoa. Tavatuʻutolu, mai e tau. Fakamālō atu ki he ngaahi timi kuo lava ʻenau vaʻinga. Kole atu pē ki he feituʻu ko ena ʻi ai ho timi, ʻi ai pē ngaahi milemila hena naʻe meʻaʻofa mai he PSP. Tānaki pē ʻetau veve ki ai, ʻia ke kapau ke fie meʻa pē hena, sio vaʻinga ki he ngaahi vaʻinga fakaʻosi. ʻE fakaafeʻi atu moutolu mou meʻa mai pē ʻauhi. Koeʻuhi ke tokoni mai ki he sēniti ko ia ʻe tātānaki mo e pā, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi meʻaʻofa ko ē ki he ʻaho Tokonaki. Teuteu mai ʻa Hihifo mo e toa ko Maʻafu. Ko ʻetau timi lisi pē ke ō mai ki heni. Hoko mai pē ʻa Kolomotuʻa pea mo Morris. ʻA e vaʻinga ko eni ke ne tala ai ko hai ʻuluaki pea mo ua. ʻA ia ʻoku hangē pē haʻana vaʻinga semifinal ʻo e ʻaho ni. Te na toe semifinal pē nautolu ia ʻapongipongi. ʻOsi mahino pē timi ʻa Siaʻatoutai ko Veiongo. Vaʻinga ia pea mo e timi ko Vainī. Tau ʻenau ʻe fika nima. ʻAuti eni. Mālōlō ia. Tataki e timi ko ia ʻa Hihifo. Timi e toa ko Maʻafu. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni. Malisi 1324. Teuteu ai pē ki he vaʻinga fakaʻosi ʻa e fānau fefine ki he ʻaho ni. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē ngaahi timi, pehē ki he kau poupou ʻoku muimui mai he ngaahi timi. Lava e ngaahi vaʻinga he ʻaho ni, ʻe fakaafeʻi kimoutolu ʻapongipongi, mou meʻa mai. Toe fakamanatu atu pē ki he ngaahi timi, koeʻuhi ko e taimi ko ia ʻoku tau ngāue ʻaki he ʻaho ni, ko ʻapongipongi ʻe pehē pē pea ko e taimi ko ia. ʻOku fatongia ange ko e ngaahi keimi ʻapongipongi, ko e keimi ʻe 34. Ka ko hoʻomou tokoni mai ki he taimi, ʻe pehē foki ke tau tulituli ki ai ʻo hangē ko e ʻaho ni. Kole atu ai pē ʻa e foʻi fakakaukau mo e poupou ko ia, ke mou tokoni mai ʻapongipongi. Ke fakahoko ʻetau ngaahi keimi, fakatatau ki he taimi. Taimi ʻaho ni fakaʻofoʻofa ʻaupito, tau ʻunu tautolu ki muʻa, vave ʻaki ha miniti ʻe 30, ʻa pē ni ke vave ʻaki ha houa ʻe 1. Ka fakaʻamu pehē pē ʻapongipongi, koeʻuhi ko e ngaahi keimi ʻe 34. Pea pehē foki ki he Tokonaki. Ngaahi keimi ko ē fakafuofua ki he Tokonaki, ʻe foʻi keimi mo ia ʻe 34. Tau tulituli pē ki he taimi hangē ko ia ʻoku tau fakahoko he ʻaho ni. Fakamālō atu hoʻomou poupou. ʻE teu mai e timi fefine Hihifo, pea mo e timi ko ia Tavatuʻutolu, na tau ʻi heni pe ko hai ʻe ʻuluaki mo ua ʻi he Pool A. Pea hoko mai pē timi ko ia Kolomotuʻa, fakataha pea mo e Marist, ʻe mahino ko hai ʻe ʻuluaki ʻi he Pool B. Kātaki pē fetongi ʻo haʻu eni. Ke maʻu pē ʻa e sea ki he kakai nei. ʻE teu mai e vaʻinga fakaʻosi ko ē fānau fefine, pehē foki ki he takai fakaʻosi ko ia ʻetau round robin ko ia ʻo e ngaahi kalasi ua. Tau teuteu ko e ngaahi vaʻinga fakaʻosi ia ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene lava pē ia te ui atu leva ngaahi timi ko ia te nau vaʻinga ʻapongipongi, pehē ki he ngaahi timi ko ia ke teu ke vaʻinga ia top eight ʻi he ʻaho Tokonaki. Sio mai fāmili laine na lave. Lava ia e vaʻinga ʻi he vahaʻa ʻo e timi ʻa Marist, Kalakoutolu Hofua, ʻoku ikuna ia e timi ʻa Marist. ʻA e vaʻinga ko ia. Hoko mai leva Hihifo pea mo Toa ko Maʻafu, fānau fefine, nau vaʻinga fakaʻosi ia ʻi he ʻaho ni. Mālō. Tataki mai timi ko ia Tavatuʻutolu, ko e Toa ko Maʻafu, kātaki. Toa ko Maʻafu, mai ʻetau timi lisi, timi fefine. Vaʻinga fakaʻosi eni e fānau fefine, Pool A, ʻi he vahaʻa ia ʻo Hihifo pea mo e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Mālie, mālō muʻa e vaʻinga. Teuteu mai ʻa Kolomotuʻa mo Marist, na vaʻinga mo naua pe ko hai ʻuluaki ua ʻi he Pool B. Ko Pool A eni ʻoku lele ko eni. Vahaʻa ia ʻo Hihifo pea mo e Toa ko Maʻafu. Kei tauʻaki noa pē foki kai. ʻOsi tataʻo ʻa Hihifo, fakamolemole. Teuteu mai ha taha ʻi Kolomotuʻa mo Marist. Tosi ʻetau kemi mo e fakamaau. Mālō Famau. Mālōlō ia e vaʻinga ko ia. Timi ʻa Hihifo mo e Toa ko Maʻafu. Lolotonga falanga pē foki ʻa Hihifo he taimi ni. ʻA e tatau ʻe taha. Toe lahi pē faingamālie miniti ʻe 7 fakaʻosi. Kae teuteu mai Kolomotuʻa mo Mālisi. Ko e natula tatau pē ko e vaʻinga ko ia. Ko e vaʻinga ia pe ko hai ʻe ʻuluaki. Pea ko hai leva ʻe ua. Ko e ngaahi vaʻinga ko eni te nau toe vaʻinga pē foki ʻapongipongi. Mahino e tuʻunga ko ia e ʻaho ni ʻuluaki ua. Pea fetauʻaki leva e Pool A pea mo e Pool B. ʻA ia vaʻinga leva e ʻuluaki ko ia e pool ko eni, pea mo e fika ua ko ia ʻi he Pool B, ʻa ia ko e vaʻinga hoko ia. Ko ia e ʻulungia heni e vaʻinga ia pea mo e timi ko ia mālohi e vaʻinga ko eni ka hoko. Mai e timi tangata ko ia ʻi he takai fakaʻosi ʻo e ʻaho ni ko Kolomotuʻa, Lavengatonga, Sōtia mo ʻEua, timi ko ia ʻa Sopu mo Havelu, pea fakaʻosi leva e timi ko ia kau Sela pea mo Liahona. Ngaahi vaʻinga fakaʻosi ia ki he ʻaho ni. Kamata ʻetau taimi, ʻunu ki muʻa ka tau kick off. Kei fakamālō atu ai pē ki he kau sponsor, ngaahi kautaha pea pehē kiate kinautolu kotoa pē, nautolu ʻoku nau tokoni mai ki he fakapaʻanga ʻetau tournament Kolomotuʻa Sevens ʻi he 2018. Fakamālō atu ki he Pangikē Langofā Lakalaka, Pacific Energy, Hotele Tanoa, Home Cash, Matalupe, PSP Bank, kautaha TCC, Sikaiola, Little Italy, ʻAtiloa, Coslow, Manu Mataele, Internal Affairs ki he vaʻa sipoti, Morris Tonga, pehē foki ki he tokoni fakahoko mai Ian Jones, pehē foki kia Seki Malupō, ko e kautaha Western Union, pehē foki fakamālō ki he kautaha maluʻi ko ia ʻa e Dominion, pehē foki ki he Pangikē ANZ, pehē foki ki he tokoni fakahoko mai ʻe he fanga mokopuna ʻo ʻUhila Tuʻitavake, Fale Tuʻuloto, ʻi he ngaahi meʻaʻofa paʻanga, koeʻuhi ko e ngaahi pale ko ia ʻa e feʻauhi ko eni. Kautaha DHL, pehē foki ki he Liutai, pea pehē foki kia Netatua Prescott Taufatofua, ngaahi meʻaʻofa kotoa ko ia. ʻI ai pē mo e ngaahi kautaha sponsor, toki fakalau atu, ʻi he ka aʻu taki mai ʻa ʻenau ngaahi tokoni koeʻuhi ko e teu ʻo e feʻauhi. Toe tataʻo fakahifo. Mālie Hihifo, toe aʻu ʻa Hihifo ki he laine tatau. Mālie, toe takaʻo pē ʻa Hihifo. ʻAkahi foki ʻa hū. Teuteu mai leva e vaʻinga ko ia Kolomotuʻa mo Marist ʻi he vaʻinga hoko, ko e vaʻinga ʻe hono 26 ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ofi atu pē he ʻosi. Manatuʻi e team list ʻe Marist, ʻe ʻomi ke tokoni mai ke fakahokohoko ʻetau vaʻinga. Pulu fakaʻosi ena. Mālō. Ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia e vahaʻa ʻo Vainī ʻo Hihifo kātaki. Pea mo e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Ka ʻi he fika ʻuluaki ʻi he taimi ni ʻa Hihifo, fika ua ʻi he Toa. Ka tali ʻa e vaʻinga ko eni ke mahino. Timi ʻa Kolomotuʻa, vaʻinga ia pea ko Marist. Give it to me, baby. Are you ready for love? Mālie, Toli. Pasipasi atu e timi ʻa Malisi. Mālō. Ui atu fakamaau ko e sikalamu. ʻUluaki tatau ia e vaʻinga ko eni. Tatau ia Kolomotuʻa. Tatau pē foki eni pe ko hai e ʻuluaki e Pool B. Mahino ko ia e ʻuluaki e vaʻinga ia mo Toʻafungafu. Ko ia e ua e vaʻinga ia mo Hihifo, semifinal ʻapongipongi ia. Ngaahi vaʻinga fakaʻosi ia ʻapongipongi, ko e vaʻinga e fānau fefine. Tau meimei takitaha pē foʻi vaʻinga ʻapongipongi. Ko e timi fika tolu. Vaʻinga ia e vahaʻa ʻo Vainī pea mo Siaʻi ko Veiongo. Naʻa vaʻinga ʻe naua e tuʻunga fika nima. Kātaki, teuteu mai Kolomotuʻa Lavengatonga, Hoko mai e Sōtia mo ʻEua, Sopu pea mo Havelu, fakaʻosi atu leva ʻa e Kausela pea mo Liahona, ʻa e vahenga fakaʻosi ia ʻo e takai ko ia ʻa e ngaahi kalasi ua. Mālōlō ia e vahenga ko ia, kei fakalaka pē ʻa Kolomotuʻa. Kole atu ki he